fajn! Odsevi. Za 9 gorami in 9 vodami telebajski se bodo igrali z nami. 1, 2, 3, 4. 4. Telebajski. Čas za telebajske. Tinky Binky, Dipsy, Lili, Po. Telebajski, živijo! Moj! Ojej! Kam so šli telebajski? Hojla! Hojla, Tinky Binky! Ojla! Lej, Ojla, Dipsy! Ojla! Ojla, Lili! Ojla! Ojla, Po! Hojla! Čas za telelužoples. Čas za telelužoples. Telelužoplis! Telebajski radi plešejo v lužah. Moj! Tinky Binky! Dipsy! Lili! Po! Dipsy! Lej! No, kar išči, glej gor, glej dol.
Okoli, Iščemo ogledalo. a ga vidiš? Pa poglejmo. Veliko ogledalo. Na A ga polju. vidita? Jaz ga vidim. A, tam je. Tam. Hitro, pa ga poglejmo. Wow. V ogledalu vidim sebe. Jaz sem tu, ti si pa tam. Super, ti si tam. Tam, Maurica. Vidiš Maurico? Ja, jaz jo vidim. Tam je. Tam je. Tam je, ja. Točno tukaj je. Tam je. No, pa gremo naprej. Rokico, poglejmo si odseve na vodi. No, povej mi, vidiš kaj odsev? vidiš? Kaj je to? Drevo. Vidim drevo in njegov odsev v vodi. Vidim sebe. No, kar stopi noter. Poglej, V vodi vidim svoj odsev. Ja, tvoj odsev je, ja. a se vidiš v vodi? Kamenček vržem v vodo. Moj odsev postane moten. Vidiš svoj odsev? Fino. Papa. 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 Lej! Še. Še! Hojla! Hojla! V vodi vidim svoj odsev. Kamenček vržem v vodo. A se vidiš v vodi? Moj odsev postane moten. Vidiš svoj odsev? Fino. Papa. Nekoč je v deželi Telebajskov Dipsy nosil klobuk. Dipsy ima klobuk. Dipsy je bil z njim zelo lep, Dipsy zelo lep. a Dipsy ni mogel videti, kako lepo izgleda. Ne, Dipsy ne vidi. Zato je Dipsy pogledal v lužo in videl svoj odsev. Juhu! Dipsy gleda odsev v luži. Ne! Lej! Ojej, poglejte, Dipsyju je klobuk padel v lužo. Dipsy klobuk v luži. Dipsy je bil žalosten, ker je bil klobuk v luži. Žalosten. Zato je zapel žalostno pesem. Žalostno pesem. Klobuk, klobuk. Medtem ko je Dipsy pel, je posijalo sonce. Klobuk. Klobuk. Veter je zapihal in posušil lužo. Posušila. In posušil se je tudi klobuk. Dipsy klobuk suh. Hej! Dipsy klobuk. Dipsy je bil zelo srečen. Dipsy srečen. Klobuk. Dipsy ima rad klobuk. Dipsy rad klobuk. Klobuk. Dipsy je bil zelo lep. Zelo lep. Klobuk. Hojla!
Ni več. Telebajski imajo radi luže. Telebajski radi luže. In telebajski se imajo zelo radi. Moj, moj. Čas za telepapa, čas za telepapa. Papa, Tinky Binky. Papa. Papa, Dipsy. Papa, Lili. Papa. Papa, Po. Ne. Papa, telebajski. Ko se sonček odsmehlja, telebajski rečejo papa. Papa. Za Pro Plus sinhroniziral Studio Ritem.